ثم قال رضي الله عنه. Kita ulangi sedikit masalah puasa, yakni pembatal-pembatal puasa. Nah, dan batal puasa sebab makan dan minum dan jima. Padahal disengaja, maka jika diperbuat suatu yang demikian itu dengan keadaan lupa atau dengan digagahi orang, dipaksa orang, maka yaitu tiada batal. Kada ingat makan misalnya, kada ingat hari puasa, kada ingat minum, minum nih, padahal puasa cuma kada ingat. Jima misalnya, padahal hari puasa tapi nya kada ingat, kada papa. Walaupun jimanya sampai 10 kali. Nah, nya kada ingat. Nah, nya kada papa. Demikian lagi batal puasa dengan kedatangan haid atau nifas pada perempuan. Misalnya betianan pang. Nah, misalnya betianan. Jadi misalnya betianan yang ditakutanakan tu dirinya. Janya munnya aku puasa, aku ni lamah, nya kandunganku ni sehat aja. Tapi kalau aku puasa, akunya nang lamah. Nah, kaitu. Artinya yang dikhawatirkan tu dirinya. Nah, itu berarti urang itu boleh berbuka, tapi kena inya wajib mengqadha. Nah, artinya kada bayar fidyah, mengqadha aja. Nah, tapi misalnya bebinian ini yang ditakutanakan itu kandungannya. Janya munnya aku puasa, aku ni tahan, tapi kandunganku atau anakku dalam parut ni nang kada tahan. Nah, urang itu kena boleh berbuka, wajib qadha dan bayar fidyah satu harinya 1 mud. Umpamanya sebulanan kada kawa puasa gara-gara yang dikhawatirkannya kandungannya, inyanya kawa aja. Berarti sehari 1 mud tu bayar, mana mengqadha pulang, mana bayar sehari 1 mud bila kandungannya nang dikhawatirakan. Nah, berarti kalau 30 hari, 30 mud. Nah, nya urang tuha pang, amunnya urang tuha, orang yang sudah garing dan kada diharapkan lagi kesembuhannya. Artinya sidin kada harapan jua kawa ampih pada garing, dan sidin kada harapan jua kawa puasa, maka urang itu kadada qadha dan kadada nang ngaran diqadhakan. Kalau pang anak mengqadhakan kada, tapi cukup bayar fidyah satu harinya 1 mud. Nah, munnya 30 hari berarti 30 mud. Nah, kaitu. Dan batal puasa dengan sebab menyengaja mengeluarkan air mani. Kayapa aja tuh caranya? Walhasil sengaja, entah itu dengan sebab mencium bini dengan syahwat. Misal, mencium bini tapi dengan syahwat. Nafsu menggebu-gebu, lalu keluar air mani. Nah, itu batal. Atau keluar air mani sebab memegang istrinya dengan syahwat. Nah, gawil-gawil ka burit bini. Padahal handak tuh. Tabila umanya, "Ma, jam berapa sudah?" jar. Nah, modelnya tuh. Gawilan handak ya bahasa kita. Kadang gawil wara. Keluar, nah itu batal. Nah, dan demikian lagi batal puasa dengan sebab menyengaja muntah, dikucik-kuciknya butuh rakongan. Nah, muntah misalnya, nah itu batal. Ini kenanakan biasanya yang ini. Bilanya kada sengaja, kada batal. Bersalahan jika diperbuat yang demikian itu dengan lupanya atau dengan tergagahi, dipaksa orang, maka itu tiada batal puasanya. Nah, dan makruh bagi orang yang puasa itu mencium istrinya dan bermain-main dengan istrinya. Ini makruh. Nya urang bisi bini misalnya hanyar kawin bulan Sya'ban misalnya, ya nang bulan puasa tuh, tuh pagutan urang hanyar. Baciuman misalnya, tapi kada keluar air mani. Nah, itu makruh hukumnya. Nah, bujangan tadi tuh nang di atas tuh manyanghaja mangaluar air mani. Amunnya lakian apa ngarannya? Mangucuk. Nah, lakian. Munnya binian pang. Nya binian ngarannya apa? Binian bisa jua, kada lakian ja pang. Binian tuh masturbasi. Ya kalo. Masturnya urang, basinya sorang. Ada nang viral-viral tuh ya kalo mendangar kisah legend, bah pian. Kisah legend tuh binian nih tarong gin lanyap dapatnya. Kan tarong tak, dahulu mendangar kisah. Ada jua jar gumbili. Gumbili nang karas pas patah. Masuk rumah sakit. Untung ja dokter ikam ni lakas mambawa. Kenapa gerang dokter munnya lawas? Munnya lawas kena masak jadi tapai. Nah, itu. Masaknya di dalam. Nah, itu. Jadi ada lah. Binian ada jua, lakian ada jua yang nang kaitu. Artinya jangan gitu. Kada bulan puasa aja, kada bulan puasa gin jangan. Dan makruh pula bagi orang yang puasa itu membuang darah, bebekam. Nah, bebekam tuh makruh. Nyatanya dulu Allah Ta'ala itu tuh rahasianya toh melarang kita menyiksa diri. Sudah puasa, bebekam pulang. Liut ai lagi darah nang keluar, mana kada makan darah keluar, liut. Nah, kaitu tuh jadi dilarang, jadi makruh tah. Larangannya kada nang haram kada. Dan berlebihan berkumur-kumur, berkumur-kumur berlebihan, baya dikeluarkan hilang. Kalinya tetaguk. Itu makruh. Dan berlebihan memasukkan air ke dalam hidung ketika mengambil air sembahyang. Nah, ini pun makruh. Bilanya sakadarnya ja, kada makruh dan kada batal. Nah, bahkan sunnah. Nah, kaitu. Jadi di puasa itu ada dua. Pertama dulu mubtilat. Mubtilat itu artinya nang membatalkan puasa. Nang kedua muhbitat. Muhbitat itu nang membatalkan pahala puasa. Nah, jadi jangan disangka sesuatu nang membatalkan pahala puasa itu meolah batal puasa, kada. Biasanya muhbitat ini iya nang makruh-makruh. Mencium bini seharianan. Misalnya, kada baciuman di bibir pang, cium pipi bini misalnya. Nah, itu tuh bisa muhbitat, hilang pahala puasa. Jadi puasanya diterima tapi kada berpahala. Nah, kaitu. Atau misalnya bakumur, bahimat. Nyaman banar toh, basah muntung, taguk. Nah, itu bisa aja jadi muhbitat. Nah, artinya puasa inya diterima, cuma kada berpahala. Nah, masukkan banyu ke dalam hidung. Sama tak? Atau misalnya badusta. Nah, jadi urang badusta itu puasanya kada batal, tapi kadada pahalanya. Kaitu, badusta tadi. Maka seharianan pulang badusta misalnya. Nah, jadi puasanya diterima, tapi kadada pahalanya. Atau puasa jua, tapi guring seharian. Nah, sembahyang kada. Nah, itu puasanya diterima, tapi kada berpahala. Nah, sama kada sembahyang jua. Puasa-puasa cuma kada sembahyang. Antik jua urang kaini. Itu puasanya kada berpahala, tapi puasanya diterima. Kada jadi papa-papanya ai. Ujar Nabi, berapa banyak orang nang puasa hanya dapat haus dan lapar. Artinya pahalanya kadada. Nah, padahal orang puasa itu sumtus saim itu tasbih. Diamnya orang puasa itu tasbih, tapi jangan diam seharian. Diamnya orang puasa itu tasbih, diam aja inya, cuma sembahyang, sembahyang kaitu nah. Puasa, puasa, badiam aja, itikaf di masjid, muntung kerimut-kerimut kada, badiam, tasbih. Wa naumuhu ibadatun, jar. Dan guringnya itu ibadat, tapi jangan seharian. Amunnya seharian lain ibadat, membantat. Nah, itu seharian hilang pahala puasanya, tapi diterima puasanya. Wa du'auhu mustajabun. Nah, dan doa orang puasa itu dikabulakan. Nah, berarti untung badiam kah, untung berdoa kah? Walaupun badiam tu tasbih. Untung berdoa. Nah, kaitu artinya Nabi itu melajari itu sebenarnya ada nang diambil dari kalimat itu tuh, nah, pemahaman. Bukan artinya berdiam tu tasbih, ternyata diam urang puasa tasbih, apalagi berdoa. Nah, berdoa di bulan puasa barang ai, zikir kah, salawat kah, kaitu nah di bulan puasa. Artinya Nabi kada menyuruh berdiam aja. Cuma lamunnya berdiam pun artinya tasbih. Nah, dan puasa itu jadi benteng, benteng bagi orang nang mendapatkan azab dari Allah Ta'ala. Nah, jadi bagus misalnya pian ada bisi nazar, cuma nazarakan puasa sambil berpuasa. Misalnya pian berpuasa, lalu pian berucap, "Ya Allah," misalnya berdoa, bernazar napakah, tuh sikap tuh kabul. Karena doa orang puasa itu mustajab. Puasanya entah itu puasa wajib atau puasa sunnah. Nah, itu mustajab tak. Dan makruh pula bersiwak sesudah gelincir matahari. Nah, gelincir matahari itu sudah anu limpat jam 12 matahari di tengah turun ke bawah mara jam 1 tuh gelincir, itu makruh. Nah, itu pendapat jumhur. Cuma ada pendapat daripada Imam Nawawi, ujar sidin, sidin menyunahkan tetap bersiwak. Kenapa jadi menyunahkan? Karena kelebihan bersiwak ini nang ganal. Nah, jar Nabi, jikalau kada merepotkan atas umatku, niscaya kuwajibakan bersiwak. Itu dasaran anu sidin, dalil sidin. Makanya sidin tetap menyunahkan bersiwak karena fadilah yang besar daripada siwak itu hampir menyamai martabat wajib. Jakah kada mengalihakan, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi jakah kada mengalihakan. Jadi pian amunnya handak sikat gigi siang maumpat berarti lah, maumpati Imam Nawawi berarti. Amunnya pian besiwak bisukan, misalnya besikat gigi bisukan, berarti umpat jumhur berarti pian. Kebanyakan ulama nang madahakan nang kaya itu. Nah, cuma nang nyaman itu dasar besikat gigi itu handak sahur atau sesudah sahur. Takutan bilanya sikat gigi ada asam lambung, muntah. Biasanya kaya itu tuh, ada nang sikat gigi, we, jar. Kada tahan modelnya, entah giginya kah bau. Nah, itu gigi palsu kan, bau tuh gigi palsu tuh. Lalu handak temuntah-muntah, lalu temuntah jua. Nah, itu bisa diihtimalkan sengaja. Inya tahu macam muntah, kenapa sikat gigi? Nah, urang nang tahu macam muntah, lalu inya sikat gigi ketika itu, pas muntah, itu bisa membatalakan puasa. Rida bisyai, rida bima yatawalladu minhu. Nah, rida dengan sesuatu nang inya gawi, berarti rida jua dengan sebab akibatnya. Kaya itu. Bejalanan misalnya, rida banar bekendaraan, wah, laju-laju, pas rabah, nauzubillah. Muha luka, tangan luka, awak bingsai, misalnya. Kada kawa nyalahkan kendaraan, karena sorang nang melakukannya terima sebab akibatnya. Nah, tuh kaya itu. Menukar pian misalnya rumah, rumah ini sudah hujan miring maka ditukari. Pian tukari 3 hari rumah tuh runtuh, kada boleh minta ganti. Kenapa? Tahu aja rumah miring handak runtuh ditukari. Nah, berarti rida jua rumah tuh macam runtuh. Nah, kaya itu. Tahu aja macam muntah. Nah, kenapa besikat gigi? Nah, kaya itu tah. Artinya mun tahu macam muntah, kada usah sikat gigi, kada usah sikat gigi. Nah, sunnah. Bermula sunnah bagi orang yang puasa itu menyegerakan berbuka. Hati-hati jua kita dedangaran kalau nging, minum behimat harus storing. Nah, kayak ini kan storing, nging, jar. Nah, hati-hati jua. Di antara guru kita nang memadahakan menyegerakan berbuka itu artinya jangan lawas-lawas di muka tudung, jangan lawas-lawas di muka pamakan babuka. Artinya bahahancap menyegerakan handak bemagrib, ngitu artinya menyegerakan berbuka, jangan lawas-lawas di muka piring. Nah, itu di antara guru kita. Nya kebanyakan kita mambil nang nyamannya aja ya kalo, nyaman mun lawas ya kalo nyaman tak. Ada bingka dihantup, ada tapai dihantup, nah, es buah hantup, es nyiur hantup. Ya nang terawih tuh kada kawa lagi tesender urangnya. Nonton sinetron nah. Kaya itu. Dan mentakhirkan besahur. Besahur tu nang mara-mara urang sudah anu, kira-kira 50 ayat urang itu handak azan atau imsak. Nah, itu sadang dah sahur. Tapi munnya binian nih, munnya kada ada yang dimasak-masak, iya nang bangun basungsung, bemasak dulu. Menanggar burit, burit rinjing. Nah. Dan lagi sunat bagi orang yang puasa bahwa berbuka dengan kurma. Maka jikalau tiada kurma, maka yaitu dengan suatu yang manis-manis. Nah. Maka jikalau tiada dapat yang demikian itu, maka sunat berbuka dengan air. Dan sunat dibaca pada ketika berbuka itu, "Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa alaika tawakkaltu, wa ala rizkika aftartu, faghfirli." Atau sepaling kada membaca bismillah. Nah, jadi bacaan buka puasa itu sepaling kada membaca bismillah, amunnya kada hafal. Nah, itu sunnah. Dan lagi sunat memandi janabat dahulu daripada terbit pajar. Nah, jadi urang nang belum mandi wajib sampai ke siang tuh puasanya kada batal. Jadi ada pertanyaan, "Guru, ja kayapa ja munnya belum mandi wajib sampai ke siang, batalkah puasa ulun?" Jawabannya kada. Tapi bila seharian kada mandi wajib, puasanya kada berpahala. Seharian kada mandi wajib berarti kada sembahyang. Nah, ditilam aja. Nah, berarti kada bersembahyangan. Nah, kaya itu. Hilang pahala puasanya tadi. Dan lagi sunat mengekali atas sembahyang tarawih, yaitu 20 rakaat. Nah, sembahyang tarawihnya 20 rakaat, witirnya tiga rakaat, 23 rakaat. Dan pada tiap-tiap dua rakaat memberi salam. Dan lagi sunat pada bulan Ramadan itu membanyakkan memberi sedekah dan membaca Al-Quran dan berzikir, kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah, jadi kini bulan puasa itu afdol-afdol lagi ditambah beramal amalan. Munnya ada duit nang belebihan, misalnya julung dua urang. Munnya ada misalnya anu kada bisa membaca Quran, belajar mengaji supaya bulan puasa kawa membaca Quran. Barang ai bazikir kah, iktikaf kah di masjid. Nah, kaya itu. Jadi harta nang disedekahakan itu inya beucap dua kita. Nah, kaya itu. Jadi ujar harta, ada lima ucapan harta nang suah kita sedekahakan. Wahai orang nang menyedekahkan aku, jar harta. Dahulu sebelum engkau menyedekahkan aku, aku adalah benda yang kecil dan tak ada harganya. Sesudah ikam sedekahkan aku, aku menjadi benda yang besar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar harta, dulu aku kecil, sekarang aku besar. Nah, itu tak. Mbah itu ujar harta, dahulu aku ni sedikit, sekarang aku menjadi banyak. Dahulu sedikit di tangan, bahkan saapa ada 2000, paling nukar gulaan. Nukar sosis gin bisa ada mayu. Cuma lantaran disedekahakannya 2000 tadi menjadi banyak di hadapan Allah. Yang ketiga, ujar harta, aku dahulu adalah harta yang fana, aku bisa mati, aku bisa hancur, bahkan jadi tahi. Nah, sekarang aku menjadi harta yang kekal. Nah, yang keempat, ujar harta, dahulu engkau nang menjaga aku, sekarang aku yang menjagamu daripada kepakiran. Nah, yang kelima, ujar harta, dahulu engkau adalah musuhku yang aku bisa tipu daya dengan tipu daya kemaksiatan, sekarang aku adalah kekasihmu yang menemani engkau di dalam kuburmu. Nah, jadi ada lima ucapan harta tu nang sudah kita sedekahkan. Jar harta pertama, dulu aku ni sedikit, wahini ku jadi banyak. Yang kedua, dahulu aku ni besar, dahulu aku ni kecil, wahini aku besar. Dahulu aku fana, wahini aku kekal. Dahulu aku adalah musuh ikam, sekarang aku adalah kekasih ikam. Dahulu ikam yang menjaga aku, sekarang aku yang menjagai ikam. Nah, jadi kada pernah miskin urang nang basadakah. Hartanya nang baucap nang kaitu. Nah, jadi ada kisah urang nih, tuan guru, kisahnya urang nih alim tapi bakhil. Kada bakhil jua sebujurnya, pamurah jua, cuma ada sifat sasasayangan dua harta. Lalu urang alim tadi begeritik di hati, ikam nih bakhil, jar. Ikam nih palit. Kaitu baucap. Cuma dilawan sidin, kada, aku kada bakhil, aku kada pelit. Berapa banyak sudah harta nang kubariakan, aku ni urang beilmu, masa aku pelit? Aku maamalakan dua ilmuku. Bujuran nah ikam ni pelit, ujar hati tadi baucap, bakalahi dua hati. Wahini ujar hati ikam ni bungas, iya ai jar. Wahini. Itu. Sakalinya banajar di dalam hati aja nah. Amunnya masih hatiku ni madahkan aku pelit. Wahini jua apabila datang urang nang basadakah dua aku atau bahadiah dua aku, manjulungi aku duit, aku bariakan barataan duit nang urang bari itu kepada urang pakir nang aku tamui badahulu. Manantang hati tadi, hati manyambat diri bakhil. Sakalinya kada sapa lawas datang urang ngetok rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Nah, guru, ulun banazar bilanya ulun kolehan, bila ulun sugih, ulun mambari pian duit. Sakalinya duitnya berapa? 5.000 dinar. Ayo, banyaknya 5.000 dinar. Sadinar itu, satu keping emas itu timbangan emasnya 4,25 gram. 4 gram koma 25. Banyaknya 5.000 gram. Ayo, membunguli hati dah nih. Bariakan kah kada kah? Bariakan kah kada kah janya nih? Atau bariakan jua nah separuh. Nah, tapi tadi sudah dijanji. Nah, akhirnya nang ngaran handak melawan kata hati, kaluar pada rumah, bawa duit nang 5.000 dinar tadi. Tetamu dua urang, urang miskin, beguntingan urangnya. Jadi urang miskin bebotak, nang membotak ni miskin jua. Sama badadua miskin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jar. Nah, ulun ni ada tadi tu baucap di hati, bila jar ulun, ulun dapat duit, hari ini jua ulun julung dua urang nang pertama ulun malihat. Dan ternyata ini pian nang ulun lihat. Nah, ulun julung duit ini dua pian. Ujar nang begunting tadi nang rahatan dibotaki tadi kepalanya. Kada, julung ha dua nang di belakangku nih. Ai, kenapa pian kaitu? Ni ulun handak menjulung dua pian nah. Kada, ujarnya. Julung ha dua nang di belakang, anu, di belakangku ni nah, julung. Barang tarima akan, ujar sidin. Jangan dijulung berataan. Amunnya pian julungi sebuting gin, baangsul masih. Jakah bahasa kita nih, dijulungi sekeping aja nih, baangsul masih urang upah menggunting. Lalu ujar nang si pakir nang dihadapi sidin tadi, han dasar bahir kalo ikam. Takajut urang alim tadi. Tadi kami badadua mamandirakan ikam ni bahil. Sakalinya nang badua ni wali. Kami sambati ikam ni, dasar ikam ni bahil. Artinya, nah, tabukti kalo kebahilan ikam, harta ni sudah ikam julung dua aku, tasarah ku ai handak menjulung ka mana, kenapa ikam tahan-tahan? Nah, berarti bahil jua kalo ikam, jar. Manangis urang alim tadi. Nah, limbah itu pulang maiihakan, inggih amunnya kaitu ulun julung dua kawan pian. Ujar nang kawan tadi, kada. Aku tadi mulai awal mengguntingkan sidin ini, aku ikhlas karena Allah. Bilanya ada duit, artinya bahkan kujulung dua sidin. Sana bawa harta ikam buang. Julung ka mana kah nang urang kada mampu. Manangis si urang alim. Nah, jadi kadang ada wali tu nang kada ketahuan. Nah, nang kaitu, kadang inya madahi dua kita, ikam ni jar. Kada bungas jua. Bapadah bungas lah ikam ni jar. Nah, tu bisa ja tu ada bisik-bisikakan ada kita ta. Sakalinya urang alim tadi kasasangkalan dua nang ngaran harta. Merasa tapaalah tulak ka higa laut, bekunyung sampai ka tangah ditimbainya duit nang 5.000 dinar tadi. Limbah ditimbainya sidin baucap, "Wahai harta, siapa yang memuliakan ikam, urang itu pasti hina kena hidupnya di dunia." Nah, kaitu. Jadi bukan masalah nilai bersedekah itu barangnya 2000, 1000. Cuma kita tuh belajar, belajar menghilangi sayang di hati nah, rasa sayang dua nang ngaran harta, belajar membersihakan harta, anu nih, membersihakan hati daripada sayang dua harta. Ini 2000 disesayang-sayang, marah baik dulu. Nah, kayak itu. Nya bukan nominalnya kada, sayangnya itu nah. Nah, nang disayangkan. Nah, jadi al-alim aduwwullah, urang alim tuh bisa jadi musuh Allah apabila urang itu bakhil. Nah, al-bakhil itu aduwwullah walau kana aliman. Nah, jadi urang bakhil itu musuh Allah sekalipun urangnya alim. Nah, as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Jadi urang nang pamurah itu adalah kekasih Allah walaupun urangnya kada bailmu. Nah, kayak itu. Itu tuh kisah sadakah tadi lah, supaya jangan sayang kayak itu nah. Munnya bisi duit tuh kada salah, sugih tuh kada salah, gawian harat tuh kada salah. Nang saya tuh sayang, nang salah tuh sayang. Nah, kasasayangan tadi sudah cukup. Misalnya di rumah banyak bisian harta, anak bini kawa makan, magun jua tarani harta, baik sadakahakan. Julung kah, ka masjid kah, ka sekolahan kah, ka mana kah misalnya, apalagi bulan puasa. Nah, makin banyak lagi padilahnya urang nang bersedekah di bulan puasa. Nah, kayak itu. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "La yanbaghi an taqsira ala shaumi Ramadhana, wallahu a'lam bissawab." Nah, kitab sebutingnya. Berarti ini kena sambungannya membahas puasa sunnah. Nah, jadi kan semalam tuh ya kalau puasa wajib. Jadi puasa tuh semalam ada empat nah. Ada puasa itu wajib, ada puasa itu sunnah, ada puasa itu makruh, ada puasa itu haram. Nah, semalam nang wajib. Nah, wajib semalam ada terbagi enam. Nah, sudah tuh semalam nang sunnah ini kena terbagi tiga. Pertama, yang sunnah itu ada yang terulang setiap tahunnya, ada yang terulang setiap bulannya, ada yang terulang setiap minggunya. Nah, itu tuh kena sambungannya. Nah, kitab Lubabul Hadis Tanqihul Qaul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "La salata liman la wudu'a lahu." Tiada disebut bagi orang nang sembahyang itu sembahyang, orang nang kada beudu. Nah, jadi orang itu kada disebut sembahyang bilanya kada ada beudu. Bilanya kenanakan pang, bilanya kenanakan 1 sampai 10 itu kita sunat umurnya 1 tah sampai 10, jamnya 1 kan masih ada beakal. Umur kira-kira inya beakal tah, inya tahu tah, nang rancak maumpat kuitan 3 tahun, 4 tahun sampai 10, itu sunnah menyuruh inya sembahyang. Bilanya inya kada beudu pang, tetap sunnah menyuruh inya sembahyang, kayak itu sunnah. Siapa nang dapat pahala? Kuitannya. Nah, mun anak pang panggaringan pang misalnya, bisa jadi kananak itu menyandangakan dosa nang diperbuat oleh kuitannya. Jadi kuitannya nang perbanyak istighfar, bukan kananaknya. Nah, jadi ada orang misalnya datang, "Guru, ja anak lu pina panggaringan nah. Kayak apa ini?" Bari banyu sudah, apa sudah, kuitannya suruh banyak-banyak istighfar. Kenapa? Karena bisa jadi anak itu garing menyandangakan dosa kuitannya. Kan anak tuh kada bisi dosa, wali ta. Nah, jadi siapa nang disandangakan? Dosa kuitannya. Nah, kayak itu. Jadi kuitannya nang disuruh membaca istighfar. Nah, kayak itu. Wala wudu'a liman lam yadhkurismallahi alaih. Dan tidak disebut orang itu berwudu, itu orang yang kada menyebut akan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika inya berwudu. Jadi berwudu itu paling kada di muntung neh belapas paling kada bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nya kada hafal nawaitul wudu'anya lalu berniat dalam hati, pas santuk banyu tu ka muha, berniat dalam hati, sah jaku berwudu karena Allah Ta'ala. Walaupun kada hafal nawaitul wudu'anya, bismillah aja. Nah, misalnya cuma ada lapas nang diucapakan bismillahirrahmanirrahim. Kita habisakan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-wudu'u syatrul iman. Bermula berwudu itu adalah separuh daripada iman. Kenapa? Karena orang yang berwudu adalah orang yang menjaga iman. Nah, wa qala sallallahu alaihi wasallam, sibghatul wudu'i marratan. Cukupnya berwudu itu sebenarnya satu kali. Faman tawadda'a marrataini kana lahu kiflani. Barang siapa berwudu nang dua kali misalnya, maka orang itu dapat dua pahala, kiflani minal ajri. Wa man tawadda'a salasan fahuwa wudu'un nabi, wudu'ul anbiya min qabli. Dan barang siapa berwudu sampai tiga kali kada batal-batal, wudu misalnya sampai waktu wudu kada ada batal, sampai misalnya berwudu, maka itu adalah wudunya para anbiya sebelum aku, ujar Nabi. Bahkan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sidin berapa tahun sidin mengakali sembahyang subuh pakai wudu isya. Nah, Ali Zainal Abidin tuh sama. Banyak lagi buhan para-para habib, buhan para aulia itu nang bahkan kawa kada bahadas sampai ke subuh. Bayangkan pian amal ibadahnya kaya apa? Ih, guring kada urang. Makan seadanya, baibadah kuat pulang. Bahkan wudunya wudu isya pulang nang dipakai. Nah, kaya itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalullahu salata ahadikum. Tiada diterima salat salah satu di antara kalian itu, idza ahdasa hatta yatawaddoa, apabila ia berhadas sampai inya berwudu. Nah, wa qala sallallahu alaihi wasallam, al wudu'u alal wudu'i nurun ala nur. Bermula wudu atas wudu, wudu nih asalnya itu wudu pulang, itu nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Ibaratnya pian tuh sudah bungas, bah sudah bungas, berskincare pulang. Nah, artinya mana bungas mencelang pulang. Nah, itu ngarannya nurun ala nur. Nah, kaya itu. Sudah bagus gawiannya. Misalnya orang itu sudah berzakat, bersedekah pulang, itu nurun ala nur. Misalnya orang itu berilmu, beakhlak pulang, itu nurun ala nur. Nya ada jua beilmu cuma kada beakhlak. Nah, nya ada jua orang tuh nang beakhlak cuma kada terlihat pina beilmu. Nah, padahal tinggi akhlak pada ilmu. Nah, jadi sejajarakan, artinya pangkat akhlak itu lebih tinggi daripada ilmu. Nah, kaya itu. Al-babus sabi' fi fadilatis siwak. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.